Ini kandang ternak teman-teman. Mas prosesasi harus ini. Ini aman teman-teman. Tapi ya kalau kena tempat minum burung ya bahaya teman-teman. Caranya seperti ini teman-teman, cukup mudah. Oke teman-teman, kita mau membersihkan kandang ternak agar terhindar dari yang namanya serangga, semut itu teman-teman. Kita cukup pakai cairan obat ini nanti dicampurkan ke air terus disemprotkan teman-teman. Ini caranya, langsung saja. Pakai kita kocok dulu. Cuma disemprotin gini teman-teman. Biasanya tuh kan banyak itu semut atau serangga-serangga kecil tuh teman-teman, cuma semprotin gini ini sangat ampuh teman-teman. Kita pompa lagi. Ini kandang ternak teman-teman, mas prosesasi harus ini. Nah, ini aman teman-teman, tapi ya kalau kena tempat minum burung ya bahaya teman-teman.
Caranya seperti ini teman-teman, cukup mudah. Teman-teman, harus pakai sarung tangan ya teman-teman, soalnya bahaya kalau buat kulit kita. Nah, ini selesai tak semprot teman-teman. Besok pasti sudah nggak ada semut, serangga, kecoa, itu sudah nggak ada teman-teman, sudah bersih. Pastinya tetap bersih teman-teman. Ini bisa bertahan selama 3 bulan, 2 bulan teman-teman. Obat yang kita semprotkan tadi. Ya teman-teman, terima kasih